Senza umbulelo yibongo zikramente ime ngenyawo xa senza umbulelo ndicela wegqithe kwezi zinto ziphathekayo uzibonayo uye kwizinto ezi awethu amehlo inyama angakwazi ukuzibona. Ukusindiswa kwakho xa uvuka ekuseni ungenzanga ngobulumko phakathi, ugqithe ujonge abamelwane bakho okanye uqale ngawe kuqala. Uba awukho kule ngxaki ndizawuyitsho, ube nombulelo xa uzibona abakho abantwana uthi xa uthi hayi babeve. Ugqibelise, andifuna ukuzibala zonke ngenxa yexesha, ugqibelise kodwa ngale nto uba wena usuka phakathi kwabantu kunjalo nje abangcono kunawe xa ubajongile, kodwa uzibone wena wamkele ilizwi lenkosi. Yeyona nto engaphezu kwazo zonke uThixo ayenzile kuwe uba akuphakamise umamkele njengoThixo. Sikupage 311 ndiyafunda. Masinikele imibulelo kuThixo ngenxa yeendaba zakhe ezingenakubala. Thixo ngubawo wethu nomthombo wakho konke ukulunga, othe waba nobabalo kuthi ungekuwo lo mnyaka ugqithileyo kuphela, kodwa kungayo yonke iminyaka yokuphila kwethu. Sinikela kuwe Thixo imibulelo ngenxa ububele bakho bothando obuzalise imihla yethu basisiza kweli xesha nakule ndawo. Usinikile ubomi, wasipha nengqondo, wasibekela izweni elibengezela ubuhle bakho. Usonwabisile ngezalamane nezihlobo, wasikhonza Thixo ngezandla nangokucingelwa ngamakholwane ethu. Siyabonga igama lakho elingcwele. Ngaphezu kwako konke bawumise ezinhliziyweni zethu iphango lokulambela wena, wasinika uxolo lwakho
usikhulule wasibizela kwindawo eziphakamileyo kuKristu Yesu. Usinike indawo ebudlelaneni bomoya nasebungqineni bebandla lakho. Siyabonga igama lakho elingcwele. Ebumnyameni wena ubulukhanyisa ukuthi. Ebunzimeni nasezilingweni wena ube kuliliwa lamandla. Ekuvuyeni kwethu wena waba ngumoya ovuyisayo. Wasemisebenzini yethu waba ngumvuzo owanelisayo. Siyabonga igama lakho elingcwele. Wena usikhumbule naxa besikulibele. Wasilanda noko thina besikuzimela. Wasihlangabeza ngoxolo nakuba thina besiflathela. Ngakho konke ukunyamezela kwakho nobuninzi bobabalo lwakho. Siyabonga igama lakho elingcwele. Ngazi ezinceba ezaziwayo futhi lezo Thixo ezingaziwayo. Ezo sizikhumbulayo nezo zilidelweyo. Siyabonga igama lakho elingcwele. Sithathe ingoma. Asizawungena kwimfundo engu-185. Oh
athi lo mbhali masizibhence ngoku phambi koThixo sizivume ngokuthobekileyo izono zethu, silindele xolo lwakhe aluthembisileyo kuthi, sizigcine inhliziyo zethu kuba hleze sithi ngenkathi sizivale ebusweni bakhe. Masiguqe sithandaze. Thixo bawethu osibonisileyo indlela yobomi ngayo unyana wakho uthandiweyo, siyavuma yaye sinentloni ngokuba sithathe kade ukufunda ngayo. Asavuma ukumlandela. Wena uthethile wabiza, kodwa thina asisabelanga. Buhle bakho ubutyhilile, kodwa asibubonanga. Izandla zakho uzolulele kuthi nangabazalwana bethu abasikhonza nabo sihamba nabo, thina sacekisa samkele intsikelelo ezinkulu, kodwa thina asabulela. Asilufanelanga olothando lwakho lungaguqukiyo. Siyakubongoza bawo, sixolele ngobulula benkonzo yethu, ngokulanda kwethu isiko, ngokuzinonelela kwethu xa sithandazayo, ngokunganyaniseki kwethu nokungakholwa kwethu, ngokuswela kwethu ubudlelane, ngokuthandabuza kwethu xa singqinayo ngoKristu, ngokuzikhohlisa kwethu nokungaziqiqi indlela zakho. Sixolele Nkosi ngokuba silichithile ixesha lethu, safeketha ngeziphiwo zethu. Sixolele ngokuba sizithethelele sakuba senze okubi, mhlamba safeza imfanelo zethu. Sixolele Baba ngokuba singafumanga ukoyisa okubi ngokulungileyo, nangokuhlehla kwethu ekrosini. Sixolele ngokuba uthando lwakho lufikelele kancinane ngathi kwabanye abantu. Sizixhele ngokulula izixakaniso zentlungu neentlungu zabanye abantu, kuba zingezizo ezethu. Asigwebanga ngentelekelelo, sisuke sakhawuleza ukugweba abanye. Salubandeza uxolele bawongcwele, izono zethu zizo kanye ezathumela inkosi yethu emnqamlezweni. Silapha nje sinamhlaba wokuma phambi kwakho ngaphandle kobukhulu benceba yakho obubonakalisiwe ngawo lo mnqamlezo. Yiba netarha kum. Ndicela sitshoni sonke, yiba netarha kum Thixo, kwanjengoba ububele bakho, kwanjengobubanzi benceba zakho. Cima izigqitho zam, ngidalele inhliziyo engcwele. Thixo, uhlaziye umoya olungileyo phakathi kwabo. Njengokuphakama kwezulu phezu komhlaba, bungako rhamente ubukhulu bobubele bakhe phezu kwabamoyikayo. Njengokuba kude kwempumalanga entshonalanga, uzibeke kude le kuthi izigqitho zethu ngoku. Uthixo ukukukhanya akukho bumnyama kuye nakanye.
Kuba sihamba ekukhanyeni soba sinobudlelwane omnye nomnye. Lithi negazi lika Yesu Kristu unyana wakhe lisihlambulule kusisono sonke. Kuba sithi asinasono siyazikhohlisa ngokuba ithinyaniso ingabikho kuthi. Ukuba sithi sizivume izono zethu uthembekile uThixo. Ulilungisa kanjalo ukuba asixolele izono zethu asihlambulule kuko konke ukungalungisi kwethu. Sikhokele ke kwayala kule ngoma ebhalwe apha etulweni phambi kwakho. umzuzwana ngibone umongameli walesekethe bonke abantu abathandayo uyabanika ngokucula
indwele kangakabaniki nabashumayeli kodwa ngokunika ikwayala abashumayeli ubanikile. Ndibone apha ngexesha kucula izingqangqane yathi gqi ijunior manyano kwelaa cala. Ndifuna ucela amagosa eze ngaphambili azogqibezela azoqhobosha ezi zinto afuna zenziwe zonke. Andilo gosa lalapha uba bazowenza i-election enkulu andizuthetha ndizuzipreempta uba bazawuthini kodwa uba junior manyano uyakwazi ungathi uba ukwazi ndawunikela noba zi-visitors sikwenzele uthi chatha ubize namagosa ezabo. Yona
Mandithabathe lo mzuzu wokuba ndikhahlele kwimongameli yesekethe utata umfundisi uMatthews umbona kambi umama umongamelikazi umama uMatthews ndiphinde ke ngondifundise umfundisi uMatthews umntaka womfundisi naye ke upha ndaboma ke likhaya labefundisi eliya ndibulise ke ngoku nomfundisi usongelwa osanda ukungena ndibulise ke utata omepulpithini ngalo mzuzu uNozulu umchumana umfundisi uMasenze umongameli yapha kula sekethe yase Grahamstown ndibulise ke bethuna umvangeli wokuqala umvangeli walapha ekhaya ubawo uZulu utata umgolozelwa nomama umvangeli usongelwa umama amfundisi usongela uvayisi wabashumayeli walesekethe utata ufumba abashumayeli bonke uvayisi omama balesekethe omama bonke uvayisi wamadodana alesekethe ufama Maswana amadodana onke upresident wosisi usister Mathole osisi bonke ndibulise uvayisi weWesley Guild ubrother noChoba one way one heart ndibulise ke inhloko zalesekethe ososekethe bobabini uMrs Mali notata uSofoyiya ndijike njonge ngapha church choir yasekhaya khokhelwa nguMadlamini uMsoganga awu excellent man yabona bo siyakudumisa hayi ndiyabuli yo sekuyo zawundiphathela ilekeso levekisayo indwendwe zethu zonke ezilapha bethuna esawuthi ngela xesha elifanelekileyo sizazise wonke umuntu olapha ngaphakathi mandibulise bazali ngelihle igama lomNazaretha Yesu Kristu amen ndiphakamela ukuzobiza amagosa athe anyulwa xa bekuphethe unyaka kwezi societies zimbini ziye zenyula siqale la society yasemabaleni esasithunywe ngumfundisi wamasiye khona yaye yaphakamisa igama likatata uGood Friday Lungile okokuba abe ligosa lesibini kula society simcele ke uNdokoso umalume wami asondele aze nganeno la society yasemaXhego nayo ithetha uqala unyaka yanyula igosa yathi ke igosa elinyulileyo la society yasemaXhegweni yanyula umama uNomelekile Madoli okokuba abe ligosa la society yasemaXhegweni zizo zombini ke mongameli i-society ezithe zenyula xa bekuphela unyaka amen makasondele mama Madoli
ndikhule kulaa nkonzo yakudala tata uMkoloselwa. Irhamente ayihlali phantsi umongameli emengenyawo. Xa kubizwa amagama abantu, irhamente ayihlali phantsi mangenyawo. Niyeva sekretary yasemazizini? Xa kubizwa noba ngabantwana bazawubhaptizwa xa ndiye ezisosayitini, xa kuzawubizwa amagama abantu, noba bangasekhoyo, noba bazawumiliselwa, noba bazawuzaliswa, once kuthiwe kuzawubizwa amagama abantu, irhamente mangenyawo. Ndime ndodwa ngenyawo, ndaqonda ndizohlala phantsi ngoba ndiyayazi laa nkonzo yakudala endandiyifundisiwe anihlali phantsi umongameli emengenyawo. Amen. Niyava amazizwe amahle? Thank you very much. Makosa. Mabale. Ndokosa. Ndikwenzele into entle pha wena, ndifika apha ndakuphathela ubishop baxele. Uqala ubona ubishop uze ngam ubishop wabona ubishop wesithili sakho baxele. Yini into enkulu kangaka noba uThixo angakubiza ngokuxolile ngoba umbonile ubishop. Anditsho? Laa nto awuyithetha mos le ngoku yakulaa ndawo sasikuyo. Nkosi kakhulu. Ndicela ke rhamente sime ngenyawo njalo. Ndinemibuzo embalwa kuni nobabini tata nomama. Ndizawuthi ke kulo umbuzo wokuqala impendulo yawo uthi ndiyakholwa njalo. Xa ndigqibele mna nina ndizawuthi ndiyakholwa njalo. Niyakholwa na ukuba nithunyiwe ngumoya oyingcwele emoyeni wenu ukuba nithabathe lo msebenzi wobugosa be-society kule sekethe yaseNewton Dale, nimkhonze uThixo nandise udumo lwakhe, baza abantu enonyulelwe into yokubana nigose kubo bakheke. Nizawuphendula ke nina? Ndiyakholwa njalo. Umbuzo olandelayo uthi, impendulo yawo ithi ndiyakholwa ndiqinisile ukuba ndiyakwenza njalo ngofefe lukaThixo. Ndiyakholwa ndiqinisile ukuba ndiyakwenza njalo ngofefe lukaThixo. Nina bazotsho, niyakholwa na ukuba izibhalo ezingcwele zinayo kanye yonke imfundiso efunekayo nelungele usindiso olungunaphakade ngalo ukholo kuYesu Kristu? Niqinisile na ukuba niyakuthabatha kwezibhalo ezingcwele ukubafundisa abantu abanikelwe elugcinweni lwenu? Kungabikho nto eniyakufundisa ngayo nithi yefunekayo ukuze umntu asindiswe ngonaphakade, ngaphandle kwezo niziqondayo ukuba ziphuma ezibhalweni ezingcwele nezingqinelwa zizo? Nithi ke nina ndiyakholwa njalo ngofefe lukaThixo. Thank you very much. Nozamana ngemithandazo nangokulesesha izibhalo ezingcwele nezinye izifundo, nikhethe ezo zincedisana nokwaziwa kwezibhalo, nizibeke bucala ezomhlaba izinto. Nithi ke nina ndolinga ukwenze njalo, inkosi ingumncedi wam. Thank you. Okugqibela, niyakubevana ngokuthobekileyo abefundisi. Niyayiva ne? Niyakubeva ngokuthobekileyo abefundisi abangomongameli benu, nizilandele iziluleko zabo ngengqondo nemvume emnandi,
nizithobele iintetho zabo ezilungileyo. Nithi ke nina, ndiyakwenza njalo, inkosi ingumncedi wam. Ndiyakwenza njalo, inkosi ingumncedi wam. Hlale phantsi bandla, sawuthandaza. Naba Thixo abantu bakho bavumile Thixo wena uphatha ilizwi lakho somadinga. Komeleze ke Thixo ngexesha xa sijonge kule ntsimbi yeshumi elinambini. Wewe tumomeleze Thixo nazi izimvu zidinga emandleni Thixo wethu sifuna bona bazokuthi nazo ngaphakathi ebuhlankeni bazivalele somadinga ukwenzela into yoba kwawufika utshaba mesiyolungileyo babe bendawuni inye somadinga bevuma ngalizwi linye sicela wena ke Thixo wethu baphela omandla ke Thixo omabawuthetha Thixo kungabonakali bona mesiyolungileyo bonakale wena Thixo wethu bapha amazwi wena azawuvela ngasentla amazwi avela ezulwini timomeleze somadinga ubanike Thixo nesidima Thixo sobumntu Thixo ngoba kuthawuthetha kwelandwe Thixo intsukaphi somadinga akulande yezulu intsukaphi ibe ngwewedwa Thixo ozakombeleza Thixo bayathele rhamente Thixo iyandiswa ngabo somadinga bathi Thixo ngasweleki imlandeli nasemkhondweni wabo bawusuka uzibe wena sowukhona somadinga umile wena usathi Thixo kuba wenzenje uthanda kwakhe ihlabathi nabo babeli Thixo bakhona abanye Thixo abezayo somadinga sicela wena ke mesiyolungileyo bomeleze Thixo nansi nale ntsumba yabo mesiyolungileyo nansi intsumba Thixo nayipha amandla mesiyolungileyo bayibone Thixo endleleni Thixo nantoni na mesiyolungileyo bayisebenzise inkulunkulu namandla sicela wena ke Thixo wethu ndiyazi into yoba Thixo yandandisela ngaphezu kwam ukucela ngoYesu Kristu inkosi yethu amen. Mandibulele andizothetha ngoku kodwa xa ndifikile emasosayitini enu ndizawukwazi khona ukuthetha kwakunye nani ukuze sikwazi ke ukubonisana ukubheka phambili. Ndizawucela nje kafutshane torho abefundisi mongamelikazi ne-executive abavangeli ne-executive nje sisondele cela nibuye nje kancinci umva ke sizawubaqhawula nje izandla ukubamkela kulo msebenzi abanikwe uliqanduva. Ndicela ke lo gama sizawuqhawula izandla xa uvice womama egqibile wesekela uqhawula izandla asondele anyuke ikhona umsebenzi omfutshane esizawenza. Ndicela wethu ukucula lena qha yokugqibela lenza icula. Bawo, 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 Thixo. Oh,
umfundisi wakulo president wethu. Umfundisi wakulo mfundisi. Ibe ngutata umfundisi osecaleni kwakhe, ibe ngumama upresident wethu, ibe ngutata uvice abashumayeli bonke, ibe ngabavangeli, ibe ngomama unoBhayibhile, ibe ikomiti kamama nomama bonke, uvice amadodana onke, ikwaya, umphathi wekwaya, ikwaya yonke, uvice wolutsha, ulutsha lonke, indwendwe zethu, umntu wonke, osisi, upresident osisi bonke, ijunior manyano, kuye wonke umuntu okhoyo apha ngale mina namhlanje. Ngelomfeli nomvukeli bazali bam molweni. Ndimi apha tata upresident. Ndiphethe esi sipeliti sikamama upresident wethu. Ndisidlulisa kuwe tata upresident okokuba usisikelele umama asinxibe isipeliti sakhe ukuze wonke umuntu asimbone umama upresident wethu. Amen. Mandiphile esandleni sami sekwezibele zonke ndifumbethe imbasa leThixo esiyibeka bucala ukuze isetyenziswe ngabo ngameli bolumanyano lomama. Into especial ngayo ukuba umuntu onxitywe le mbasa wena umbeka phambili emkhosini ukuze zithi intolo zonke zibheke kuye. Imbasa Thixo ekhumbuzayo kulo oyinxikiweyo okusemkhosini. Siza kuyinxiba le mbasa umama uMatthews, kodwa phambi koba simnxibe yona siyayisikelela, sisebenzisa izandla zethu zobupristi bethu basemhlabeni, kodwa sikhangele kububingeleli bakho njengoThixo ukuba ibe nguwe Thixo oyiphathayo. Yisikeleleke le mbasa ukuze Thixo ekugqibeleni imbasa le ihlale isisikhuthazi nesikhumbuzi soxanduva olubekwe phambi kwamama uMatthews. Uve lo mthandazo uThixo usikelele ngalowo usifeleyo inkosi nomsindisi Yesu Kristu ngonaphakade. Amen.
ndicela ujike nkosikazi. Bomama. Mamo. Bomamo. Ndithande into yokokuba ndingamceli umfundisi uMasenze oba anxibe ndicela ubiza kube kanye eli gama lakhe awalinikwayo mhla efika ekhaya. Andizobiza eli andandidibene naye ngalo lawubizwa ngabanye abantu, kodwa mhla ndimthathe siye ekhaya la tshaba ekhaya elogama kwathiwa xa enikwe igama indodakazi yakhe yayimthiya igama ikhona phakathi kwethu apha. Phakama dadethu. Wathi xa emthiya igama wathi ngululathiso. Lulathiso. I-signpost. Niyayiva nale nto ndiyithethayo? Mhla wayefika ekhaya kwathiwa ngululathiso. Bomama, ndininika yena. Ndininika yena. Niyambona mos unjani? Niyambona unjani? Ndicela ke aseblifto ngomoya omhle wasecaweni xa kufikelela ixesha loba sihambe apha. Andithi ndicela umfumana mhlawumbe ethe chatha kulo. Niyayiva le nto ndiyithethayo? Ndicela nimbuyisele kum nasekhaya ethe chatha kunoku. Nkosikazi, naba bamama. Yabo? Naba abamama. Ndiyayazi ke andiyanga tavern ukuze ndidibane nonkosikazi. Ndidibene nonkosikazi apha ecaweni. Ngoba xa bendidibene naye etavern bizawuba khona into ezamarongo. Ndidibene naye apha ecaweni. Yaye akavelanga wanxitywa ngenxa yoba etshate nomfundisi. Akangongenxa. Niyayiva ne? Uhambe zonke izibakala. Unxibe iblouse emhlophe neqhiya emnyama wanqonqoza. 6 months yonke linqonqozwa ngabanye abantu. Uyinqonqozile nangaphezu kwe6 months nakakade. Niyayiva le nto ndiyithethayo? Ne? Wanxitywa. Wathi egqibile unxitywa wahamba nomama engekayinxitywa ikheyiphu le. Niyayiva le nto ndiyithethayo nebazali? Ekugqibeleni kwalo lonke olu hambo wazonxitywa le kheyiphu. Niyayiva ne? Ndike nda-andamayinwa kwenye isekethe ndake ndikuyo. Ndibona le nto yabashumayeli unikwe ubushumayeli ngenxa yoba ufundele ubufundisi. Nda-andamayinwa ngabashumayeli abandibona. Ndathi kumongameli ndicela undiboleke lo nyanga ntathu wabashumayeli. Ndathatha isatifiketi sam sabashumayeli. Ndathi xa ndifika kunyanga ntathu wabashumayeli ndathi sisatifiketi sam esi sobushumayeli. Zange ndibuphiwe ubushumayeli ngenxa yobana ndizawuba ngumfundisi. Niyayiva le nto ndiyithethayo? Ndibe ngumshumayeli ndahamba ii-conventions apha eRhini ndingumshumayeli phambi koba ndibe ngumfundisi. Niyayiva le nto ndiyithethayo? Ngoba abantu baye bajaje incwadi ngekhavari yayo. Naba bamama. Niphathane kakuhle vice.
nabamama nihloniphane. I-respect izamatala. Ndikunika intlonipho, undinika intlonipho. Niyayivana le nto ndiyithethayo? Oba undinika intlonipho nam ndikunika intlonipho soze siqabane endleleni. Mandithethe ke le nto okokugqibela yayithethwe ngudadobawo eRhawutini ndigqityobe kwizandla. Ungaze uthi kwaba mama ndim umongamelikazi kolumanyano. Amen. Amen. Andiyazi nokuya ndivana sithanda. Ungathi kwaba mama ndim umongamelikazi. Wansozikhumbuze ebantwini into yobana ndim umongameli apha. Ikhona ingxaki. Xa uzikhumbuze ebantwini oba ndim ikhona ingxaki. Uzungazikhumbuze mfazi. Mabahlale bekwazi into yoba nguwe umongamelikazi. NgoKristu inkosi. Amen. Amen. Zivesi zimbini qha okanye ivesi masithandwa sizokwazi ukuhamba ngesandla kaloku. Yini ihlobo? Sizahamba nje isandla ukumngenisa apha eNewton Day. Nithini nabomama xa nimthatha? Yeah.
siza kunikela ke ngoku sicaka zenkosi apha kwelambu limhlophe uzawunika isinikele iSunday collection le unqwene lokuyinikela uziweye ke kule mali unayo into yokokuba kune-100 unqwele ukuthi umehlulele mali nakule mali ukwazi ukuthi hayi thi komna kule 100 ndinqwalela nothenga umbane mandokunike 50 rand kodwa ubusazi into yokokuba nguye umniki apha kule bhokisi aza envelopes besizikhuphile zezicelo nemibulelo sisifaka apha so ukuba awunayo i-envelope apha kuwe kodwa unaso isicelo unayo nento ocela ngayo uyikhuphe uyisikelele phambi uzoyifaka apha ngoba ufuna uthandaziwe uzoyifaka kule basket sizawunikela ke ngolo hlobo sinqwele into yokuba xa kunikela ube nesazela sento yokokuba uThixo uyakwazi ukujonga unikela nge-100 rand asikasikele umuntu enikele nge-20 cent ngenxa yento yokokuba laa mntu ebengenayo i-20 cent kodwa wena uyikhethe phakathi kwezinye i-100 rand ne-100 rand izawunikela ngayo uthi uzawunikela ke wazi into yokokuba akakawujongi uThixo lomnikela wakho ngenxa yento yokuba uthe mncinci yena kodwa ke sizawunikela singaluba ke u-195 yesu wena umhlobo womphefumlo ukuze bonke abantu uyigushe le mali uzawunikela ngayo apha angayiboni usecaleni kwakho kodwa ufike unikele ukuze uThixo azoyijonga 195
egameni loThixo Yise, egameni loThixo Nyana, nasegameni loThixo umoya oyingcwele. UNguThixo omilontathu, UNguThixo omnye, uThixo wokhokho bethu, Thixo wabazali bethu, UNguThixo wethu, UNguThixo wabantwana bethu. Uyawuhlala UNguThixo ngonaphakade kanaphakade. Seni nje somandla ndiyakhotha ezinyaweni zakho, ndinikeza kuwe Thixo wethu uzuko nembeko somandla ngoba likufanele. Ndingena somandla kwitrone yobabalo lwakho, ndisiza Thixo wethu oyingcwele, ndiphethele ngobozi Thixo wethu othembekileyo, ndisiza Thixo namandla nalesekethe Thixo wethu oyingcwele, nesociety zayo Thixo wethu othembekileyo. Thixo wethu oyingcwele, sibulala intwenye yoba UNguThixo omkhulu obathasayo abantu bakho Thixo wethu othembekileyo. Akho nomnye somandla umuntu obeqinisekile ukuba Thixo wethu ngale mini yabekwayo kwakwela umgayi lesekethe Thixo wethu oyingcwele uba kuzawunqothiswa kule ndawo uyawubekho. Kodwa ingcaba yakho Thixo wethu oyingcwele yasithwala sonke sazongena kule ndawo. Fikelela ithubeni lodwa Thixo wethu oyingcwele, ithuba
kwindawo ofike wamnika yona namhlanje ukuba hlale kuyo kule nkonzo. Thixo namandla onke wacothoza Thixo namandla ubheke ngobozini. Thixo wethu oyingcwele ezozalisekisa Thixo namandla izinto besoloko egumagumeka nazo kule holiday. Thixo wethu oyingcwele sazi nje ubale date yodwa imekela ukuba bazonqophisana nawe unyaka Thixo namandla bazovula. Thixo wethu oyingcwele beza Thixo namandla bagalela Thixo wethu bagalele somandla ngokwahlukeneyo ngenxa yemeko zabo Thixo wethu oyingcwele. Nguwe wedwa somandla onakho, nguwe wedwa Thixo wethu oyingcwele uthixo nako Thixo wethu ukusenza izinto ezingeke zenziwe ngabantu. Thixo wethu ongcwele yolonto sondela kuwe sikhakhaba sisithi Thixo wethu thatha indawo njengoThixo. Le mali Thixo namandla ebekiweyo ngabantwana bakho apha ayinawuthenga nenye into kuwe ngoba Thixo namandla ayilingenanga. Kodwa Thixo namandla sisondela kuwe sisithi Thixo wethu sijonge emazantsi ezinhliziyweni zethu zalisekise Thixo wethu oyingcwele ngoba wena Thixo wethu unguThixo nako kaloku Thixo wethu. Thatha indawo ke somandla abantwana bakho omnye sasuka ethi Thixo wethu umntana wam upasile kodwa Thixo namandla akho direction Thixo wethu oyingcwele yokuba uzawuyaphi. Ngenelela Thixo namandla kwezo zinto, ngenelela kwezo zicelo. Banye Thixo wethu bayabulela Thixo namandla onke yiba nguThixo bajonge Thixo wethu ngeliswe lakho libanzi ube nguThixo bezizinto zonke wongame Thixo wethu oyingcwele. Le mali ke somandla izawusebenza Thixo wethu othembekileyo isebenza into zakho ezingcwele Thixo wethu othembekileyo. Isuka ke Thixo namandla kwindawo ngendawo yolonto sisondeza kwitrone yobabalo lwakho uze wena Thixo wethu uyisikele kuthi Thixo namandla ukuba bekukhona izikhalo phambi koba izofika kuthi ucime konke uba Thixo namandla bekuphalale amagazi phambi koba izofika kuthi wena Thixo wethu njengoThixo ume Thixo namandla wongame mongameli. Sinikela kuwe ke Thixo wethu inhliziyo zethu nako konke amakhaya ethu sisithi Thixo namandla thatha indawo njengoThixo egameni nasegazini likaYesu. Amen.